Nyang jeulaih inan. Meunyoe memang ipike keu politik identitas roh, hana jikeulonte partai dum. Cuma rakyat mantong, mantong ék dipeubodoh-bodohi buet awaknyan. Nala Salafi lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kan salah rakyat dia yang mana? Nyoe bacut lôn perkenalkan droe lôn dari Pasé. Cuma ka lôn simak meunokon dari awai sampai 'oh noe ka, inti jih tanyoe jipeugét demokrasi oleh Jakarta jameun watée dipeurhot Soeharto. Sampai 'oh noe hat teubawa demokrasi keu Aceh. Pakon cit di Aceh hana tom meunang 50 plus 1 partai Aceh. Karena nyang teumakot Jakarta, nyang teumakot Jakarta uroe nyoe keu Partai Aceh karena na dalam Partai Aceh nyan ureuëng GAM. Ureuëng GAM arti membawa kemerdekaan Aceh. Uroe nyoe di Jakarta diciptakan partai, bermacam-macam partai untuk menghancurkan Partai Jakarta, Partai Aceh. Maka jih diciptakan demokrasi di Aceh. Uroe nyoe tanyoe bék lé tapeusalah rakyat uroe nyoe. Droe teuh sendiri, peutinggi uroe nyoe. Bék jeuet lagée haba Teungku peugah bunoe, geutanyoe rata baliho tasawak droe teuh. Uroe nyoe tanyoe nyoe harôh na itika droe keu Acehan uroe nyoe. Bék sampai tanyoe rata baliho na tanyoe hinan. Soe mantong na peutinggi tanyoe rata baliho ideh pikena geuh nyan, jak meudukong. Uroe nyoe watée tanyoe taduek dalam parlemen uroe nyoe, na watée tamupakat bah Aceh uroe nyoe, soe na tem meudong, partai toh tem meudong uroe nyoe keu Aceh. Nyan, partai peue, partai lokal toh nyang tem meudong keu Aceh uroe nyoe. Karena untuk taciptakan, untuk ciptakan sidroe gubernur padahai payah dikoalisi ngon partai, meuhan hana syarat ya. Meunan bareng-bareng. Jadi, meunyoe tanyong toh tapeudong, nyang keu PA tapeudong, Partai Aceh, partai ureuëng Aceh nyan, Partai Seunambong Peujuangan. Cuma, kon mudah untuk lagée tabalek jaroe. Karena tanyoe nyoe seunambong nyoe, droe geuwadi hana lé. Ya keuh tanyoe nyoe nyang tinggai uroe nyoe, untuk tapeujuangkan hak droe tanyoe. Wéh teucapai lagée tujuan, urisi-urisi nyang ka likot. Bék ban na keumeunangan geutanyoe, tanyoe hana tatueng. Watée tapeugah lam jeuet beumeunang geutanyoe mandum, kon tapeugah. Amin mantong neukheun, supaya bagaih seuleusai. Amin, ya Allah. Amin, amin, ya Allah. Amin. Jadi kan, meunoe, nyoe lôn bi informasi bacut, informasi elit politik militer Indonesia thon 2003. Nya, na duek SBY nyang peureulée peugah, Megawati, Jusuf Kalla dan laén-laén. Kah, nya, watée gabuk Aceh nyan, tawarkan mereka sistem, ajak mereka dalam sistem, ajak mereka bertarung dalam pesta demokrasi bersama kita, maka kita akan jamin bahwa mereka akan melupakan politik identitasnya. Nyan jeulaih. Jeulaih sinan. Maka jih dijok partai lokal bertarung inan bak pesta demokrasi. Jeulaih sinoe ka jeulaih takalon 15 thon. Na teuingat ilom? Hana teuingat ilée ka gadoh inan lam peugah, inan lam peugah. Nyoe nyang keu, nyoe nyang lôn peugah nyoe nyang keu 16 watée jok demokrasi Jakarta bebas berdemokrasi, awak nyoe leuhu peugah ada partai sapo. Tanyoe saboh partai, saboh, ubé lili Aceh na keumampuan, na péng bacut. Peugah partai mandum. Keu bukon saboh mantong. Cuba-cuba bukon saboh. Peue tapeugah, limong le parlok. Jadi jih Partai Aceh meraih suara 53,6%. Jadi target jih harôh na 80%. Keunan le partai lokal laén bunoe, maka icok meunan lé PA, 53,6%. Nyan nyang salah lôn. Tang beutôi keu lôn peugah, ma cuba cit. Meunoe Teungku Rahman. Beutôi. Meunoe Teungku Rahman. Sistem demokrasi nyan dalam prang nyang ka berlaku sistem demokrasi seluruh Indonesia nyang peugah. Ka berlaku. Ya. Meunyoe tingkat wali geutem bertarungan dalam pesta demokrasi, nyan Parnas gobnyan mat nyang peugah. Gobnyan kuasai nyan. Ya, menteri nyang luar biasa jih geuduek inan Indonesia. Tetapi nyan leubeh muphom nyang geulakukan nyoe kon keudroe geuh. Keu bansa bèk ka lheueh nan di masa depan nyang peureulèe tapeugah. Betul, betul. Nyang betul, keunan blok banyak kamoe ho, kamoe ho. Cuma lanjut, lanjut, lanjut. Nyan maksud 16 blok peugah kan? Ya, nyoe nyang keu nyan lôn peugah. Wali nyoe ureueng paléng cara Aceh wali lah. Hana lé gobnyan, geutanyoe kon taseutôt kon peujuangan, kiban taseutôt gobnyan ka habéh geutanyoe. Geutanyoe kon keuneubah gobnyan nyoe tapeujalan. Beutôi. Cara tamita. Kiban lé bu lé, ya ikut nyambung kiban jih. Ayah, bèk tajam that kan, lôn na tanyong bak droe na bacut kan. Sigohlom ié gubunur, peue Malem Beurangkasoe lah, partai PA tapeugah ju. Seb syarat idong keudroe partai PA tampai balot lé partai laén? Ci na jaweueb saboh. Seb. 20 boh kursi dewan bisa mencalonkan diri sebagai gubunur Aceh. Man pakon payah balot droe ngon partai laén, man? Nyang nyan tanyong lôn pih hase ileumèe cit. Ingat, maka jih kupeugah nyan saboh, nyan gob nyan, saboh nyan gob. Pakon ipeubicah suara, pakon le partai ciptakan di Aceh, karena ipeubicah suara, bèk meunang GAM, bèk meunang partai PA. Man tapeugah lé nyoe, pakon han kapiléh partai PA, peusaboh hana kursi sekian. Pane seb man lom. Kai peubicah ipai Jakarta kon kai rangkul watèe nyan. Kai ciptakan untuk peubicah suara, bèk meusaboh ureueng Aceh. Tapeugah lé nyoe, pakon han rakyat nyoe ipiléh saboh partai. Igob kon saudara cit, partai sira na saudara, partai nyoe na aneuk kamoe ni. Pane nyang piléh partai nyoe? Berarti keu ureueng Aceh mandum tinggai Aceh, berarti na awak laén. Oh, hanjeuet. Meunoe Teungku Aceh Merdeka, Teungku Aceh Merdeka. Kiban kon Mairo, kiban kon Mairo. Meunoe, Ayam Haram. Bacut Ayam Haram. Jadi kan meunoe jih. Di saat geutanyoe taberbicara politik dalam partai nyan, nyan awaknyan hana musoh. Walaupun musoh teungoh bertarung, teungoh bersahabat. Uroe nyoe koalisi, singoh oposisi. Ya, maka jih ureueng tokoh GAM lé damé lagèe Sofyan Daud, Demokrat ju imat. Ha, ahli nyan berusaha kai kerjasama lom ngon Gerindra, boleh dipeugah. Ha, dalam politik awaknyan ka sabe, ka saban-saban untuk peungeut rakyat. Nyan saban-saban muphom awaknyan, awak partai nyan. Saban-saban muphom ka silapeh lé nyang nomor sa nyang paleng penting. Walaupun meunang peue partai nyang ditakuti, nyang tapeugah-peugah tanyoe bubangsa Aceh, hana meuefek bagi Indonesia nyan saban cit. Nyang meuefek bagi rakyat. Meuefek, nomblok, meuefek, meuefek. Ah, lanjut, lanjut. Lanjut, ha, meuefek. Kiban cara meuefek, Ayam Haram. Kiban cara meuefek, watèe lôn tanyong tanyoe, neupeugah droeneuh hana tueng jaweueb watèe nyan. Kiban cara peugah meuefek, meuseu tapeugah ju contoh kan na 60%, berarti nyan kursi nyan. Tapi han meuefek karena peue? Gob kan ka carông, gob ureueng panyang sikula, sedangkan dia ureueng panyang sikula. Meunoe Aceh Merdeka, meunoe. Meunyoe partai geutanyoe kon di Aceh kon, meuefek ngon Indonesia nyang maksud lôn peugah, hana lôn peugah lagèe droe peugah. Jadi meuefek, meuseu hana jeuet dibi lagèe peue nyang ka jijanji lé peunjajah, nyan neubeudôh ureueng droeneuh, neubantu lôn ngon likot. Nyan na saboh komitmen di bansa na peue harab. Ha, tapi meunyoe neupeugah dalam PA ineuk peudeh butir-butir MoU nyoe, nyan hana peue meulumpoe lah hana udeb man. Nyan di awak duek inan ka lheueh picap, walaupun saboh partai ka lheueh picap. Nyang peurtama keutuhanan Yang Maha Esa. Boleh. Ayah Madi, Ayah Madi. Meunyoe geutanyoe mandum droe teuh saboh rumoh, boh tatagumbu saboh rumoh, tapajoh keudroe, tatagueng keudroe, eungkôt peue nyang galak teuh. Hanjeuet. Meunyoe kira-kira awak droeneuh kadang-kadang hana seunang neutimang lé kamoe, woe ju keudeh, bak tinggai kamoe keudroe-droe meupeutimang keudroe. Hanjeuet lagèe nyan. Kan, jadi ka meunan jih efek jih, karena di gob nyang peureulèe peugah nyoe, nyang teudeungoe kaji. Nyoe dalam le aneuk miet universiti. Jadi, ileumèe ka na gob aneuk miet. Hana silông, lông ureueng patah uru. Nyang peureulèe tapeugah, gob ka lheueh filsafat ho rot. Ha, karena kan, di bawah peuet limong nyoe, ini keuneuk cok saboh UU PA di bansa geutanyoe, han lheueh. Nampak masalah lôn peugah, han lheueh. Karena dikelola. Ya, dikelola. Cukup jai ureueng meudawa. Lam partai nyan cukup le ureueng keureubeuen. Cukup le nyang ka muka-muka nyang hana göt lé, ong meurumpok, kan. Hana göt lé masam. Nyoe gara-gara na efek hana nyan. Ha, cuma kan harapan dari ureueng nyang ék nyoe hana deuh keu bansa. Nyang na deuh bak MoU nyan sabe. Nyan sagai nyang na deuh. Bèk lé bacut lôn ko kan. Bèk lé Ayah Madi, lôn neutanyong bak droeneuh bacut kan. Nyang ciptakan buku MoU nyan peue ureueng Aceh geulakèe bak Indonesia lagèe nyan ataupun Indonesia ihôi ureueng Aceh untuk ipeugöt lagèe nyan? Kiban? Nyan anti ka maté nyan, nyan anti tadi ya, hebat. Dasar ju tapeugah, tapeugah, berarti masalah partai nyoe. Meunoe Aceh, hana peue nyang Madi bak lôn jaweueb mantong. Ah, jeuet, kiban? Nyan keuseupahaman bersama nyan, ya awak Aceh peugah nyoe, ya awak Jakarta peugah laén. Kon meunan maksud lôn, watèe kuteuka teken MoU phôn, ka, watèe teken MoU phôn ka i luwa nanggroe pat. Peue keuh ureueng Indonesia hôi peureute panglima untuk jeuet teken nyan ataupun panglima hôi awak Jakarta karena tanyoe pengen untuk damé, tahôi awaknyan untuk tadamé, kiban muphom? Nyan ka clear, ka. Nyan sama-sama, pane na siblah-blah sama-sama jih kesepakatan nyan toh, jih droe ngon lôn. Meunyoe geutanyoe lagèe peureute damé. Nyan, meunoe ya. Ini meunyoe lagèe damé. Ka trép rencana nyan. Ha, bèk peugah alasan lé kami nyan, di lôn peuté meugleng kan. Bèk peugah karena tsunami nyan, bèk, bèk. Jadi, Kon nyan maksud, nyang maksud kan, nyang rancang phôn nyan meusti soe, peue dari ureueng Aceh ataupun dari Indonesia rancang untuk peudamé Aceh nyoe. Ah, jadi, meunoe Aceh Merdeka. Ah, lanjut. Ah, jadi kan, nyang ka ciptakan nyan lagèe Ayah Madi peugah nyan, meulawi 2001 nyan ka meulayi nyang 2002, 2003. Nyang dawa sigoe ngon Nek Hasan, nyang ineuk peureulôh peujuangan na kheueh Yai Cam nyang duek i Juli nyan. Nyang ka nampak jejak, nyang nan Nur Juli, Yai Cam lagèe nanggroe, lé saboh turonan jih. Nyan ka trép dawa, ya. Ilôn mantong saksi udép, cuma hana peureulèe tapeugah struktur Aceh Merdeka gohlom mantong wéu. Hana nampak dong, nyoe nyang peureulèe tapeugah. Ayah Madi, pakon rulung tanyong nyan kan, tanyong meuceukat masalah partai tanyong. Berarti meunyo hana tameuceukat masalah nyan ilèe hana tateupeue ho punca nyan, peue sit tahu masalah partai tanyong, hana guna sit hana tateupeue punca phôn. Nyoe diskusi ngon ureueng, nyoe hana tameudawa ngon ureueng. Jadi kan, untuk kena lheueh tanyoe. Jadi, oh meurumpok Teungku Muaram di Banda Aceh. Lagèe lôn peugah tu. Dan meudeh droen bèk neutôk droe, hana deuh nan droe. Nyan peureulèe tapeugah lé. Jadi, meunyoe ureueng dong bak geulareh, teutap bak geulareh. Kon jak peucôh-côh ureueng, kon jak peulhô ureueng inoe. Nyan. Ikat nyan geuyue meudoa, Aceh meumaséh. Cuma watèe ikheun di ureueng, han maséh, karena undang-undang gob di dalam. Soe nyang duek gob mandum di dalam. Nyoe nyang peureulèe tapeugah. Nyoe kan debat nyoe tapi-tapi. Ureueng geutanyoe ho nyang han geutem jak lé, apalagi keu peujuangan keumè. Nyoe nyang sayang teuh, sabe-sabe keunong keu pada bansa. Di bansa meulayi 73 thôn lam bangai beuet hana carông, lam jipeubangai gob, lam jipeusadat buet gob. Meutamah tadot teuh lom. Nyoe ka woe weueh. Alah lôn kudong seucara sipil, hana kudong seucara bansa. Meunyoe ureueng beudôh peujuangan lôn bantu. Ha, jadi tanyoe jeuet tapeugah haba seucara sipil. Maka uroe nyoe janji-janji nyang ka ijanji gob hana deuh. Nyang paleng mudah nyan bandera nyang peue alasan hai BPA nyan. Nyan alasan cit permanen bandera nyan. Jadi nyang peugöt rakitan nyan ureueng-ureueng bangai awak EU inan. Aci puntông teuma jaroe. Awak cawik bieng. Gamal Aceh ka item tambah. Nyan beuna tapeugah. Jadi, oh ta-eu ureueng-ureueng beutôi peujuangan, meulayi Pantai Labu, Aceh Timu, lôn rasa lôn raun, hana rôh di dalam partai nyan. Dan pih hana jak meugadée nan. Nyan meulayi ureueng tingkat nèk Amri lôn peugah. Ureueng dalam gamba 20, 25 nyan. Hana meujak peureumeun pih. Ya, baik pun di Aceh Selatan, ureueng-ureueng nyang dong lam peujuangan hana geupeureumeun gata nyang kana sesat. Cuman, oh, ipeugah, lôn peugah lagèe, lôn na fakta. Ah, meunyoe tapeugah bak ureueng sipuntông teuma jaroe, hana peue tapeugah awaknyan. Awai gampông jih hana jalan. Ureueng nyoe ka na jalan, na berkembang hai ngon damé. Ah, jadi, nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, bèk mempengaruhi peusalah-peusalah rakyat. Beutapiléh. Di rakyat ka geumikir uroe nyoe. Ha, ijok rumoh keu ureueng gasien, toh nyang na ureueng gasien. Ureueng gasien nyoe ureueng meutai paneng. Ha, jadi Kiban ijok bantuan, meunyoe kon ineuk peulho tu, beuna lampôh ilée ureueng Aceh beuna rumoh. Tamong lé leumé akai. Beudôh teuk gob nyang hana muphom gob, bubé raya lahan watèe ibi meujawa. Ipeugöt rumoh-rumoh, ibi modal leumo-leumo. Nyang gèt di ureueng geutanyoe. Kan dalam uruek jipeulop di ureueng geutanyoe. Cuma uroe nyoe di backing sagai nyang meupeungaruh. Kan, nyang peungaruh meusigoe-soe lagèe di Darwis ini. Si Radak nyang na di tepi raya nyan. Ilôn ureueng lam duri nyan, ureueng lôn na lôn duek rumoh na lôn peugah haba, maka jih lôn jok peugah haba. Jadi nyang peureulèe tapeugah, ureueng nyan karena power di Aceh, ureueng nyoe keuh nyang di-backup lé peunjajah. Nyang hana deuh taeu, tanyoe ureueng-ureueng gasien, ureueng-ureueng bantu, ureueng peujuangan meusigoe Aceh, ureueng nyoe hana deuh taeu. Maka ibeudôh ureueng-ureueng nyang kon peujuangan meujak duek ateueh keunan, iduek ipat Jakarta awai. Peugöt teukeureuja nyan, maka salah. Soe nyang na keu simpati dari peujuangan nyoe? Hana meusidroe pih. Adak lam Indonesia lagèe nyan cit lheueh cit. Lagèe nyan cit jeuet. Jadi ukeue nyoe lheueh meunang, meurangkasoe meunang, Aceh leubeh brat lom. Meunyoe that tameudebat meuhana meu'oh. Ka salah meuluwa laju teubiet. Hai droeneuh rot pèt partai nyoe kah? Brat pakon ma, brat pakon ma, ya Madi? Apa? Brat pakon? Brat, nyang kira brat Aceh, brat, brat. Kon ona tu, ona tu. Ka itu, meunoe ya Madi. Ana meunoe ya Madi. Tapi keuroro di, nyoe inoe kacarong inoe. Tokoh nyan. Meunoe, meunoe, Ayah Maram. Meunoe, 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 bacut Ayah Madi. Jadi kan tokoh-tokoh nyan peugah nyang nikeue droe nyan, nyang ka lheueh peugah persiapkan nyan dari jinoe nyan. Ka habéh rumoh-rumoh di luwa tu. Hana geujak. Mantong neubela. Hana geujak. Kan na Ayah Maram. Hana. Berarti kan Bang Nomblok kan? Nyang jroh ureueng di dalam kabinet nyan kan tok Ayah Muharram sidroe, laén hana bereh. Nyan keuh Ayah Muharram hai peuduek inan. Manusia biasa, pane na peugah lôn jroh. Ilôn ka nyang peujuang tanyoe meutuju. Ayah Muharram, Ayah Muharram. Ayah Muharram, watèe geukheun jroh kan, watèe geukheun jroh ha, hana peuseupet gob. Amin keuh Ayah Muharram, amin. Amin kheun Ayah Muharram. Amin. Bèk, bèk, bèk na peugah. Amin, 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 amin. Saban kan, Ayah Muharram, Ayah Muharram kan, igian meunyoe hana geupeusalaah rakyat nyang bahwa meusti hana piléh partai nyoe sampai jeuet na kursi 60%. Meunyoe awak laén tapeugah pakon han geupeureumeun keu Aceh Merdeka, peugah watèe kuyue piléh lôn han geupiléh na kursi sekian aja tapeuseuleusoe. Ya, lah, lah, ya, Ayah Muharram kat nyan keu watèe uroe nyoe sagai, nyan na ibi. Nyang meunan peukhém keu. Oh, lheueh nyan paléng na, nyang kujiôh kaya marah, inoe kudoa. Nah, ilôn hana peureulèe ilôn, ilôn hana peureulèe. Nyang peunteng kon, hana cucoe singoh ukeue, hana cucoe singoh ukeue beudeh, beuglah, beujeuet di udép, ka beureh. Meusi-masi kon. Uroe nyoe, meunyoe memang sapeue kheun geutanyoe, sapeue pakat, meunyoe ikhlas uroe nyoe peujuangan geutanyoe. Seunang, pemerintah pusat, diselesaikan geutanyoe, meuseu na syarat meuseu jikoh takue, lôn jituléh limong isa ju. Nyan ban titik terang. Nah, laju beuna dadang. Peue kana ratoh ya orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ban Ayah Muharram. Sehat, eh? Alhamdulillah. Lanjut ju, lanjut ju, nunggu dengar. Oh, lupa tadi, Miron. Nya bi pala agama. Kan? Jadi, urang nyoe tanya. Meunoe, Ceki. Ceki nyoe bacut ka. Meuseu geutanyoe nyoe meuseu tapeugah lé bu. Meuseu na dibi nanggroe geutanyoe maséh. Geutanyoe kon jeuet meuseu lagèe lôn nyoe jeuet keu bansat udép teuh. Kon gèt maté koh takue ibi nanggroe sah. Daripada ibi nanggroe singoh kadang tameuleueb-leueb, tameuprang leubeh keurau, tameupoh-poh teuh. Nyan, ya Muharram, ya Muharram. Ya Muharram. Ya Muharram, bèk neupeugah nyan. Politik gob nyan, bèk. Kon nyan contoh, contoh nyang peureulèe tapeugah. Nyoe politik gob ilèe. Nyoe politik gob, payah ta-eu ilèe. Nyoe payah tacok Prabowo kan. Payah tapuwoe u Jakarta, nyang pajeut tu. Tapeucèt boh ureueng di Aceh Prabowo. Nyoe payah tacok meunan. Uroe nyoe kan, Uroe nyoe na peugah, bèk tapeugah Aceh, uroe nyoe taneuk peugah, idong keudroe, ya. Nyoe dubnoe Aceh ka jeuet ka bebas tajak u dari timu, barat, sampai, oh, tatuho tajak hana ipeuriksa KTP. Nyoe dubnoe imeuklok ka. Brat ka Aceh. Nyoe dubnoe imeuklok ka. Sehingga meunyoe Hai, ada peugah droe dan aneuk buah Zakir Manah kan, apa ngon aneuk buah, si meunan nan. Kan meunan. Oh, anjeut, nyan anjeut dah. Nyan anjeut dah peugah, anjeut, anjeut yang penting dia. Ada penting dah peugah. Awai kan meunyoe watèe udép di demokrasi lah konflik. Ho nyang tajak hana deuk teuh. Nyang meureumpok ko mangat nyang geujak keudeh nyan. Teungku lôn ka deuk aku, padahai nyan cuma keu nyan. Nyang geutanyoe keureuja. Uroe nyoe na peue peugah keu nyan. Ka sikawah lé jih nyan. Nyan ban ka kondisi bansa. Ka sikawah lé jih nyan. Nyan. Man, tanyoe jinoe, Ayah Mahdi, Ayah Mahdi. Ah, laju. Tanyoe uroe nyoe ateueh panggong, watèe ka banyoe sagai peugah merdeka. Hai, peubuet. Ureueng ka lheueh peubuet, hai. Alasan jih, ha, jih dah peugah. Kiban dah Jeki, Jeki kiban dah peugah. Meunan TikTok dah peugah. Inong le that, ha? Peugah dalam. Dah peugah. Dah peugah. Dah peugah. Jadi, yue peulimong tapi berbahasa. Yue peulimong. Iyalah. Iyalah, geutanyoe watèe tapeugah kampanye, hinan peugah merdeka. Dalam parlemen meusidroe dan soe peugah merdeka. Aneuk ni ka lalo ngon menteri, jok menteri. Pokok jih, peugah, pane tem peugah, pane tem peugah, geutanyoe 20 droe, gob 61, 24 geutanyoe deh, 26. Pane tem peugah gob, macam na droe, nyan. Ayah Muharram. Ayah Muharram, Ayah Muharram, wali sidroe geupeugah merdeka di luwa nanggroe. Pakon nanggroe tanyoe hadeh. Ha, tapi na ureueng lawan cit. Lawan karena ureueng hana seunang. Bak tanyoe inoe na cit ureueng hana seunang, maka jih hana rasa peugah merdeka. Dum wali nyang jujur ilawan. Peue teuk tanyoe nyoe nyang taseumiké lam ulèe nyoe, nyoe ibu jih, nyoe kaya jih. Jinoe lôn peugah. Ha? Jinoe peutinggi tanyoe padub boh moto kah? Bèk dah anu nyan. Ka meunan, ka meunan, ka meunan. Beugöt, nawaitu beugöt, bèk dah anu uroe nyan. Bèk dah anu uroe nyan kon. Jadi, syariat bak tanyoe. Meunyoe memang awaknyan berbuat dosa kepada rakyat, geuteuk singoh lé Allah Taala meunyoe beutôi tanyoe perjuangan. Meunoe nyang haram, neudeungoe ilèe ka bèk lé neukoh. Neudeungoe ilèe bèk lé neukoh. Meunoe Cik Ki, Cik Ki. Cik Ki. Jadi meunoe jih tabahas teuntang hal nyoe, hana peureulèe talop harta pribadi ureueng, nyang peureulèe tapeugah. Ka, nyan hana peureulèe talop. Nyang peureulèe taplôh jinoe, nyang peureulèe taplôh jinoe kan pakon, oh mantong tiga roh geuwali, mantong sehat geuh, thôn 2001, 2002, walaupun Indonesia nyan geutak brat meurumpok ngon wali. Maka jih geukheun, hana peureulèe diskusi runding lé ngon Indonesia nyan. Pakon watèe ka sakét geuh teurimong damé nyang tapeugah. Ya. Inan nyoe ya, problem jih inan keuh. Maka jih teujadi MoU. Karena di masa nyan mantong sehat wali teungoh geupeuleue masalah peulanggaran HAM di dunia geupeudeuh. Ya, maka jih MoU Helsinki nyan, nyan jeulaih ipeumeu'ob babah nyan, ipeuhah babah tokoh-tokoh padub uroe, ipasoe dalam babah. Maka jih ka lheueh kupeugah, atra kupeugah meunoe nyang thôn 2001 atau 2002 nyan, kali hidup nyan elit-elit militer Indonesia tapeugah. Bagi dia, Parlo. Ya, tujuan. Ajak mereka bertarung dalam pesta demokrasi bersama kita. Maka kita manfaatkan. Nyoe alasan gob. Watèe ka meurumpok mandum ju aneuk-aneuk buah teuntara-teuntara awai, pakon geujak geukheun geupeugerak referendum nyoe, nyan sangap geujak. Nyoe beuteupeue alasan ilèe. Nyan bèk tatanyong bak teuntara luwa lé bero, nyan na teupeue nyan geujak u blang keudroe. Nyang na di dalam, nyang teken lé bero, nyoe kai peugah, kai peugah lompang, hana lé. Udép partai lagèe nyoe cit. Nyang partai nyan, nyoe kai peugah, kai peugah. Hana lé. Udép partai lagèe nyoe cit. Nyang partai nyan, nyoe kai peugah. Nyang tapeugah sabe-sabe. Nyoe partai nyan lawan. Tomi, Tomi, Saiful, Saiful, Tomi. Ada pun, ada pun. Baru pas. Jadi nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, tanyoe nyang peureulèe talawan. gob memang ka total dipeungeut uroe nyoe, pakon di ureuëng geutanyoe peue geuharab lom inan. Nyoe nyang peureulée jalan keuluar. Dan meunyoe na peue geuharab, geubi peunjelasan wilayah keu wilayah. Dalam wilayah na camat, na bupati. Inan ureuëng droe mandum. Uroe nyoe ata nyan hanjeuet bi alasan. Hanjeuet geubi alasan, payah geumeusah. Ulama di Meo Jakarta jeuet geumeusah bak para waréh nyang bak jeuet keu amanah. Jeuet geumeusah. Tateupeue geu rahsia. Akan di ureuëng nyoe hana teupeue. Nyoe nyang taeu gunci nyang hanjeuet ipeugah keureuja. Meunyoe seucara otonomi nyan daripada lé Hasan ka itu biar nyan. Memang hasil memang kiban nyoe cok babeh mari jak ureuëng Aceh man. Supaya ijok bacut. Uroe nyoe keudang meuteumé. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Jadi meunyoe tapike ureuëng dong ragoe, beureulikon, di ureuëng nyoe teuga di Indonesia. Nyan di Surya Paloh keuneuk dong droe keu presiden. Ada hanjeuet keu dong droe keuneuk dong keu wakil. Nyan ureuëng geutanyoe keuneuk peumeurdeka Indonesia, keu Aceh keuneuk meurdeka. Nyang keujeuet, uroe nyoe hanjeuet tabri nyang ngon syeuruga keu bansa teuh. Nyoe nyang teungoh tapeucida. Nyoe padahai na kok meujaga meurangkaho. Sebab nyoe Peue cit, pakriban cit tapeugah, ai, Hamidi bak bansa teuh? Meunyoe tika alasan kau dah, ujoe peugah. Ya. Ka, meuseu hana tapeugah nyang bahwa meunyoe meuseu geutanyoe kadang-kadang, jeuet tadong keudroe teuh meunoe-meunoe keujadian, berarti meunyoe hana tapeugah nyan, peue jih harôh tapeugah? Han dibi, nyan masalah. Han dibi. Yang di Madera, ya. Langsung juga. Ada meunan jeuet that ada lagèe balong. Nyang pertengahan ka ureueng dia. Hai, bi. Masalah merdeka, bukan masalah, bukan bendera si hana lé, ya, kai mensoh 2016, hana pun jikot lé. Ma ureueng peugah aju. Ilôn teukim keu awak droeneuh, hana yakin keu nanggroe neuh tateumu. Ai, tapi hana yakin. Ai, Ayah Maram, Ayah Maram, Ayah Maram yang mulia, yang lôn hormati. Beuneuteupeu bendera nyang ipeugah bak buku MoU nyan kan, meunyoe seulaén bendera bintang buleuen nyan, beurangkapeue bendera ka beurusa ka jeuet peuék. Tapi ci neupeuék siat bendera bintang buleuen, meunyoe jeuet. Maksudnya bendera alam peudeueng nyan neupeuék. Ka beurusa ka jeuet peuék. Hai, bunoe ka lheueh lôn peugah ko. Teuma cit lôn peugah ko haba sot-sot tapi. Droeneuh neupeugah kon, nyoe lakèe meu'ah, kon lôn bantah droeneuh. Droeneuh sabe neupeugah kon, hana sép kursi, hana guna kursi nyan kupeugah ilôn. Oh, pakiban hana guna, lagèe lôn peugah, meuseu geutanyoe menguasai Parlemen Aceh. Oh, bèk lé, bèk lé, Ayah Maram. Menguasai pimpinan Aceh. Neudeungoe lé bacut. Berarti ka meunyoe neupeugah masalah kursi, neulop watèe kutika ban lheueh damé. Soe amat kuasa di Aceh? Nyan hana peue tapeugah hai, mata peugah nyan kon seumudah paleuet jaroe itu kan. Kan nyang mat kuasa watèe nyan geutanyoe gohlom na partai ka independen, Bang Wandi duek phon. Keu nyang peureulèe peugah pakon hai peuseuleusoe, seudangkan jatah seuleusoe buku MoU nyan sampoe thon padub. Nan teupeu na. Bukan lagèe makanan cit. Padub thon mulai aleuh damé, jeuet seuleusaikan buku MoU nyan. Peue na ibi batah inan payoe nyan, deungon keumangai, na seupayoe. Alah, trok keunan meuikèe na kula muphom man. Peue cit mata lé, teucok lam mata. Cakop pun jih. Ka jipayoe. Nyang marah, kon lôn bantah droeneuh, droeneuh seulaku ureueng tuha ka. Teutapi droeneuh ka dalam nyan lôn, doa bak lôn nyang jroh, beu ék neupeureumeun ureueng-ureueng apabila droeneuh sukses, oke? Teutapi beuneuteupeu, beuneuteupeu. Ilôn lagèe droe cit. Hai, ka beutôi, maka jih lôn peumulia droeneuh. Oke? Droeneuh ureueng göt. Teutapi beuneuteupeu buku MoU nyan. Nyang peurtama, bendera nyang na meutuléh inan ka imensoh thon 2016. Nyang keudua, buku MoU nyan na expired. Na expired. Na expired buku nyan. Lôn meunoe cara walaupun peugah lagèe awak droe peugah, ikon lôn, ngon lôn peugah, ilôn hana yakin lagèe awak droe peugah, yakin ku ya, nyang lôn duek, nyang uroe nyoe lôn teupeue. Jameun hana wali yakin ku peugah peujuangan, uroe nyoe peue lom nyang ka trang hana yakin. Macam lagèe hana lagèe awak droe. Ai, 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 ya, Ayah Muharram. Kemenangan hana. Kan hana yakin. Kan hana yakin tu. Kon hana yakin, yakin hakul yakin. Uroe nyoe bukti tanyoe ipeungeut lé Jakarta nan teupat. MoU Helsinki nyan padub boh na iseuleusoe kah? Perjanjian MoU Helsinki nyan padub boh na iseuleusoe? Hah? Nyang hana gui. Uroe nyoe. Nyoe peungeut droe dah peugah. Bèk lé keu buet lôn peungeut, nyang peungeut beugöt lé. Nyang nyoe nyang peungeut, nyang peungeut beugöt lé. Perjanjian tanyoe MoU Helsinki, emblem. Emblem, simbol wilayah, kon simbol bendera. Tanyoe burak singa, na teuntra. Na himne. Inoe lagu ka na tanyoe. Nyoe kupeugah lé bahwa setiap na acara kebesaran lagu roh dekat na tam lagu. Nyan neutanyong nyan lagu. Ayah marah. Nyan kupeugah bahwa droeneuh beuyakin, beuyakin that-that, beuyakin that-that. Meunyoe geutanyoe yakin, lagu kan, ayah marah, lagu kan, bak ibeurigik di Karang, ubena lagu ubé Karang. Bèk neupeugah inoe, kon nyan. Bèk lé, bèk lé, ya marah. Geutanyoe teuntra, lôn teuntra, ya marah. Kan hana yakin nyang bermasalah. Iya, belum lah yakin. Iya, coba kamoe nyang dua lé. Nyang bermasalah kan hana yakin nyoe. Idon hana diakui gob peungeut. Nyoe bermasalah. Meunyoe na akui gob peungeut, baru udeb diskusi geutanyoe, musyawarah geutanyoe. Ha, baru tapeugah haba ngon ureueng droe teuh. Peue nyang kureueng di ureueng droe teuh sampai geuseumah-seumah rakyat. Nyoe payah neuyakin ilèe nyang musoh peungeut uroe nyoe. Na hakul yakin droe musoh peungeut. Nyoe nyang jeuet keu jeubak ngon lôn. Lôn pane sama ayah nyan dua. Lôn ayah marah, lôn ayah badi. Sama bakat dua. Hana kutueng peugah bicara lé, pih hana kutueng.